Ahabw'okuba Ruhanga akiturinzire, nk'eizooba ryasheesha akakwihaho omukono gwe, embwa neeneranye kugihanika. Amaziina mbanyeta Michael Kaaro Karungi kandi ninkwakiira omu kashonshorekye nyamurungi ak'ekishakuzo n'ekiito kyakyo. Ninkugira ngu ogume oyekuumire aha Sky obutoosha kandi itwe tukaija kukuheereza. Sky eiraka ry'abantu. Ekishakuzo kyaitu ky'eizooba eri nikigira ngu Shakushaku. Entuuha rubyamira mizinga. Shakushaku entuuha rubyamira mizinga. Mumpe enyena yangye ekishakuzo eki haza nakyo kiri funny okwakyo kwonka nimwija kushemererwa nakyo ahabw'okuba niimwe baitu. Ekiito kyakyo nikigira ngu n'omushambane. Entuuha rubyamira mizinga n'omushambane omushambane emizinga noomanya emizinga y'emundu iwe yaaba yaayehaireyo naagibyamira yombi. Oba noingana ki, oba oine nyashi oba toine nyashi, omushambane naakubyamira yaaba yaakwereegireho. Mbwenu tihaine ahi ndaakirenzye ekishakuzo eki. Kwonka niinyija kugira ngu yaagyenda etaine mukuru egyenda bwira, nyowe naasigara ndi Michael Kaaro Karungi kandi naaguma ninkuheereza ebishakuzo obutoosha. Ekishakuzo ku kirikukukwataho waaba ori okwo oine ebishakuzo noobaasa kutwongyera itwe twongyere okubiheereza abo abatabiine. Muraare kurungi. Ogwo yaari Michael Kaaro Karungi n'ekishakuzo ky'eizooba. Kampamye.